Ih hnoi japc zaanh hnyangx 7 hlaax 29, 28, mv zeiz 29, 28 wuov hnoi. Ih hitv naaiv ndortv aanh dorn yie daaih taux mv jiex nyei ndaangh lomc mv jiex yie zuangx ndaangh ndeic naaiv yie nqaapv bun doic mangc oc. Pai duqv nyanc aqv. Mv baac mv gaengh camv ndongc haaix. Dongh hlang wuov deix yie mv gaengh duqv gaeqv maaic. Aengx tipv ih ziex hlaax nyieqc liuz nor gaeqv maaic loh. Doic mangc gaax oc. Nyanc ndaangh fim hnangv naaiv oc, zuangx ndaangh hnangv naaiv oc. Naaiv, ih zanc hnangv maengx deix wuov gaeqv duqv lorqc, yie mv gaengh gaeqv. Naaiv, wuov ngaanc naaiv, zuangx jienv yietc liouh yietc liouh hnangv naaiv. Naaiv, yie zuangx bun doic mangc. Yie mbuox doic, mv nyungc naaiv zuangx daaih nyanc yietc seix mienh, fioux jienv liuz nor, ninh mv maaih ganc daic, mbuo gaeqv liuz ninh aengx cuotv, mv maaih cun-ciou. Haaix zanc ninh oix baetv ninh gorqv baetv. Hnangv nor oc. Naaiv yie nqaapv jienv naaiv bun doic mangc oc. Naaiv luangh mbaih nyei suon wuov ndaangh, janx waac gorngv waaic wuov. Naaiv, ziux bun doic mangc oc. Nzueic nyei. Naaiv zuangx buo zungh hnangv, ih zanc naaiv ninh cuotv daaih ndongc naaiv camv aqv. Naaiv koqv cingv janx mbietv liuz. Naaiv yietc diuh hlo nyei oc. Mienh muoz-doic aac, naaiv nyungc ndaangh naaiv yietc diuh hlo nyei, nyanc yaac gengh kuv. Naaiv, yie nqaapv jienv ndie doic jienv daaih naaiv bun doic mangc oc. Mienh muoz mbuo mv dungx nqemh gan jienv yie daaih mangc yie zuangx ndaangh oc. Naaiv, mv deix naaiv mv gaengh nangc hlang. Mv deix naaiv hlang aqv. Haih duqv. Naaiv hlang nzueic nyei oc, maengx zungh wuov, maengx buoqv naaic. Hnangv nor, zuangx jienv faaux jiex mbaih coqv ndiev horngz wuov buoqv wuov. Hnangv nor oc. Yie nqaapv deix hnangv naaiv bun doic mangc hnangv. Yie yiem wuov ndiev mungv lorqc, daaih mv jiex zoux gong yiem mv diex lomc. Mangc naaiv faaux jienv maengx wuov buoqv wuov nyei yaang pla lomc oc. Yie nqaapv deix hnangv naaiv bun doic mangc hnangv mbuoqc naaiv hnangv oc.